ជីវកម្មដែលគ្មានផែនការនិងខ្លាចជាជីវកម្មដែលគ្មានបានការខ្ញុំហ៊ានជឿជឿនេះគឺដោយសារតែខ្ញុំធ្លាប់បានបើកធ្វើក្រុមហ៊ុននិងអាជីវកម្មចំនួន 6 រួចមកហើយដោយសារតែរឿងរ៉ូស៊ីតាមតែចិត្តនឹកឃើញគ្មានទិសដំណោះនេះនៅក្នុងវគ្គសិក្សាមួយនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកឲ្យចេះពីរបៀបសរសេរផែនការមេនៅក្នុងអាជីវកម្មដើម្បីកុំឲ្យមានវាសនាដូចជាខ្ញុំ តែគឺត្រូវរកស៊ីដោយភាពច្បាស់លាស់ប្រកបប្រជាសច្ចៈនៅក្នុងការសរសេរផែនការយើងបែងចែកជាប្រាំផ្នែកធំៗផ្នែកទី1គឺការដឹកនាំ leadership ផ្នែកទី2 គឺទីផ្សារនិងការលក់ marketing and selling ផ្នែកទី3 គឺផលិតផល ផ្នែកទី4 គឺការគ្រប់គ្រង ផ្នែកទី5 គឺលំហូរសាច់ប្រាក់ cash flow 5 ផ្នែក 5 video នៅក្នុងវីដេអូទី1ផ្នែកទី1យើងនឹងសិក្សាអំពីការដឹកនាំ leadership ដែលប្រៀបបានទៅនឹងអ្នកបើកបរដែលកាន់ចង្កូតរថយន្តអ្នកបើកបរដែលគ្មានទិសដៅច្បាស់លាស់នឹងនាំរថយន្តនិងអ្នកដំណើរធ្លាក់ជ្រោះទាំងអស់គ្នាដូចគ្នាដែរម្ចាស់អាជីវកម្មដែលគ្មានគោលដៅច្បាស់លាស់នឹងនាំបុគ្គលិកវល់ពេញក្រុមហ៊ុនឬក៏វល់ពេញហាងម្ដងធ្វើអញ្ចឹងម្ដងធ្វើអញ្ចឹងធ្វើតាមតែចិត្តនឹកឃើញធ្វើចុះធ្វើឡើងនឹកលែងអត់ដែរវីដេអូទី2ផ្នែកទី2 យើងនឹងសិក្សាអំពីការធ្វើទីផ្សារនិងការលក់ marketing and selling ដែលប្រៀបបានទៅនឹងម៉ាស៊ីនរថយន្តម៉ាស៊ីនខ្លាំងឡានលឿនម៉ាស៊ីនខ្សោយឡានយឺតអ្នកធ្វើទីផ្សារខ្លាំងងាយស្រួលលក់ធ្វើទីផ្សារខ្សោយពិបាកលក់អ្នករកស៊ីដែលមិនចេះលក់គឺជាអ្នកលក់ដែលមិនចេះរកស៊ីអ្នករកស៊ីដែលមិនចេះធ្វើទីផ្សារគឺដូចជាអាចារ្យដែលមិនចេះធោះអញ្ចឹងដែរវីដេអូទី3ផ្នែកទី3យើងនឹងសិក្សាអំពីផលិតផល products ដែលប្រៀបបានទៅនឹងកង់រថយន្តកង់រថយន្តមានកង់មុខកង់ក្រោយកង់សាគូផលិតផលក៏ដូចគ្នាដែរមានផលិតផលវាលោកទីផ្សារផលិតផលរក្សាទីផ្សារនិងផលិតផលដណ្ដើមទីផ្សារវីដេអូទី4ផ្នែកទី4យើងនឹងសិក្សាអំពីការគ្រប់គ្រង management ដែលប្រៀបបានទៅនឹងបង្គំនានានៅក្នុងរថយន្តដូចជាកញ្ចក់មើលក្រោយកាមេរ៉ា 360 frank អេក្រង់ផ្ដល់ព័ត៌មានម៉ាស៊ីនត្រជាក់ឡាក់ ដែលត្រូវតែដំណើរការដោយស៊ីចង្វាក់គ្នាដើម្បីឲ្យរថយន្តវាទៅមុខដោយរលូននិងមានសុវត្ថិភាពផ្ទុយមកវិញបើមានផ្នែកណាមួយខូចយើងត្រូវតែឆាប់ដោះវាចេញបើជួសជុលបានជួសជុលបើជួសជុលមិនបានដោះចេញព្រោះបើទុកវាយូរវានឹងធ្វើឲ្យរថយន្តទាំងមូលមានបញ្ហាឬមានគ្រោះថ្នាក់ដូចគ្នាដែរបុគ្គលដែលមានបញ្ហាអាចណែនាំបានណែនាំតែបើណែនាំនៅតែមិនស្ដាប់ត្រូវប្រញាប់ដោះចេញ ព្រោះបានមកដូច្នោះទេក្រុមហ៊ុនទាំងមូលអាចនឹងមានបញ្ហាដោយសារតែបុគ្គលម្នាក់នេះវីដេអូទី5ផ្នែកទី5យើងនឹងសិក្សាអំពីលំហូរសាច់ប្រាក់ cash flow ដែលប្រៀបបានទៅនឹងធុងសាំងធុងសាំងតូចធ្វើដំណើរបានជិតធុងសាំងធំធ្វើដំណើរបានឆ្ងាយឡានតូចធុងសាំងតូចឡានធំធុងសាំងធំដូចគ្នាដែរអាជីវកម្មតូចត្រូវការដើមទុនតិចអាជីវកម្មធំត្រូវការដើមទុនច្រើន កុំឲ្យខាតពេលយូរនៅក្នុងវីដេអូទី1នេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមសិក្សាពីផ្នែកទី1នៅក្នុងការសរសេរផែនការអាជីវកម្មយកតែម្ដងនោះគឺការដឹកនាំ leadership ប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមសិក្សាបន្តទៀតខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូន scope វីដេអូនេះត្រឹមនេះសិនហើយទៅព្រិនក្រដាស់ផែនការនេះចេញមកយើងនឹងសិក្សាបន្តហើយបំពេញផែនការនេះបន្តជាមួយគ្នាធ្វើដូច្នេះបន្ទាប់ពីសិក្សាចប់យើងនឹងបានផែនការអាជីវកម្មដ៏ច្បាស់លាស់មួយព្រមគ្នាតែម្ដង ការដឹកនាំត្រូវបានបែងចែកជាបីផ្នែកនោះគឺទី1 បេសកកម្ម Why តើអាជីវកម្មនេះបង្កើតឡើងមកដើម្បីអ្វី ទី2 តម្លៃ Snow How តើកត្តាអ្វីខ្លះដែលធ្វើឲ្យបេសកកម្មមួយនេះទទួលបានជោគជ័យ និងទី3 សកម្មភាព What តើយើងត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះ អាជីវកម្មភាគច្រើននាពេលបច្ចុប្បន្ននេះមានបេសកកម្មតម្លៃ Snow និងសកម្មភាពបែបនេះ បេសកកម្ម លុយ តើធ្វើម៉េចទើបរកលុយឲ្យបានច្រើន តម្លៃ Snow លក់ធ្វើម៉េចលក់ឲ្យដាច់លក់ឲ្យចេញលក់ឲ្យចំណេញ ហើយចុងក្រោយ សកម្មភាព Boost លុយ លក់ Boost នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលធ្វើអាជីវកម្មភាគច្រើនត្រូវបានបិទទ្វារ ដួលរលំ មិនថាអាជីវកម្មនោះខ្នាតតូចខ្នាតមធ្យមឬក៏ខ្នាតធំទេ
dương mình ai à, dô lôi đã mốc ba nụ lòi ca đã dô lôi đã mốc nắng miên này thả dương trở đá tam lôi chân này hỏi ca đã đá tam lôi chân lên như hỏi là thua em trả chịu cảm phía chân bay trở về tôi mà mình nè rô si chương trả nè rô si đô phụ cài kế mình dô lôi đã mốc nụ tê bọn tay kế đau tờ lơ kết ca đô sống khăn nào mùi là kết ca nụ kế đang cho bà thả nếu bê để kế sống rách kết ca nụ ban hỏi lối về lên chỉ bằng hà nếu bây giờ kia sầm rách cái cao nó ban hơi lối nâng hô châu không công bỏ kê đòi xoay bỏ bọt kê mình chạm mạch rút tàm lối nó thế kê ở lối về nơi bị khói khăn nó bỏ kê vinh kê đa tờ lệch lối đa tam kê tờ lệch kê đa tờ cát lối đa tam kê tờ cát mình mến đa tam lối thế ta cứ ở lối đa tam kê vinh ní hơi cứ chỉ cố bằng nó nâng không vẽ sạc sao mình khi nhóm chọn bỏ bọn vô lời cho bác bi chậm lệnh đi đó ra mà bọn ôn mình vô cho bác bi chậm lại như thế bọn ôn rô xì mình tới một lời công vô lôi đạo mục bọn tài cứ vô tự đau đạo mục vô cô ổn đó ở chiều căn bao dương đạo mục hói xùm rạch tự đau cô ổn đó nó ở ban xùm rạch nếu biết đại dương ai xùm rạch tự đau nó bán hỏi xùm rạch cô ổn đó nó bán hỏi lôi vì nâng lên chụp bài hát xùm rạch dương to thật thiệt hỏi doctor mà nè đại vô lôi đạo mục nè chúng ngư na mau có chập bẹt này nè chúng ngư na mau có chư thôn này chư là môn môn bằng phây thát con thông ở hỏi đầm bấy rốt lôi ở bàn chân tôi mà bệnh doctor mà nè tiệt do bệnh hai nè chúng ngư đã mục mình do lôi đã mục thế thừa mấy chiêu ba nè chúng ngư bà con ở chia hai ở lôi tích bằng phát tam thể ai thưa tự bàn nồn na con sờ xá nồn na con diệm bị quạt một mũi tơ một đập tơ một mười rồi tơ một mười bốn quát mình chạm bách đây bà răm bị rừng lôi tê đây chư các ba bị rừng lôi tê quát vô chất tục đạn tay bị rừng sau gặp hiếp nhẹ cho người con hai tục ảnh lôi vì rộp lâu lốt chỗ không ABA và quát đặc luôn viên quát rôn nơi không hiếp lại nấu rôn nơi đòi miên kê cực sản lãnh nâng rôn nơi đòi miên kê tự dụ hai thêm tiền miên lôi hôi chỗ chỉ riêng nó thằng ngày nâng chai mà nó tiệt phòng ní hai cứ chỉ cố bấm nó nâng nông ca rõ gì ní hai cứ chỉ cố bấm nó nâng nông chỉ cảm dương tự cát miên tiếng kết tự dụ, miên tiếng thật đầy thật lại thật nó, nâng miên tiếng lôi. Mình mến miên tại lôi, tại miên kết tự dụ, nâng miên thật đầy thật lại thật nó nụ tê. Ní, cứ chỉ ưu tiêu hóa chất đầy, nây cực rụp hành ca, rô bó xa mạc cung OBC. Mùi, phê xa cả cảm, vài. Ta vầy tới chỉ mùa hết để thuộc chấm bằng ca xa mạc cung OBC ní làng mở. Chầm lói, nụ cứ, bằng đô mần đá, nẹ lũ online thật ơ, hỏi khá chỉ nà rô xí chụp chây. Đội ní, bây giờ các cam rồi bỏ OBC, nụ cử phơ ai sẽ mà chật OBC thằng ơ, khá chỉ nợ rô xí, chụp chây. Nếu bây giờ các nhóm ai phơ ở ní bàn hỏi xùm nụ sụ thả, ta không trở bà rộng vì đường lối to tự tiết tế. Bà sân bà ơi tại sao đã riêng nơi sẽ mà cùng OBC bây khai hỏi riêng chọc khá chỉ nợ miền, riêng chọc miền chìa cam chụp chây. Ta không trở đây bà rộng vì đường lối to tự tiết tế. Ôi ta lưu tha con sơ lục rù giờ đây rất mình nè sẽ tập mình chịu cam chốt chạy mình nè sẽ tập rossi miên bản ta không trở đây kết vì đường lối to từ tiệt thế chấm lối nó cứ no ní hơi đại kia hơi tha rossi đòi mình chăm bách khoan vì lối thưa tại ca nghe đại dương trở thưa vì ở bản lo thưa ở bản lo bằng phật sầm rách vì ở bản tốc ở lối vì rồi cho mà rồi dương mình vì rồi vị thi mà rồi dương đại luôn về mình P đầm lại snow how ta cả ta vậy kia đại đường phố ở bên cạnh camoini tụ tụ bán chốt chạy đám bay ở sân chơi OBC rằng à là chia nẻ rosi chốt chạy bộ quát tre miền môi chùm nứa P chùm nến bay chùm núi buồn chùm hiến pram chùm hồ rước nhóm hải thá chỗ pram bay sẽ cam mập hiệu vọt tài dương tới phố vậy kia tẹt tao đường chỗ thì mùi chùm nửa đám bay ao sẽ mà chắc OBC thằng ở miên chùm nửa chưa tha bu quát ai thở bàn chưa tha bu quát ai tờ rồi chưa tha bu quát ai khai trên địa miền bàn khi nhâm nâng một điểm bu quát vì chỉ bà phục tiên bay về chia xa mình men cho bà phục tiên bay ở bay chùm nửa thế tái cứ bay về chia xa do anh nội sầm bàn chân nhẹ bộ chùm mùi nắng cho bà phục tiên châu tỷ pì chùm nỉ đám bay ao sẽ mà chắc OBC thằng ở miên chùm nỉ để ai rồi lôi thôi trên địa miền bàn miền chấm nến để ai thưa chụp cảnh bộ quạt tổ thu ban chụp chạy bàn nhóm nâng một điện bộ quạt pi chấm nến bản đa dân cùng miền Facebook, Instagram, Telegram, TikTok chị làm
nhóm năng muốn quát pi chấm nén tây nhật bản pi krau bớt tây tây nhật bản pi chân tây nhật bản pi amrit tây nhật bản pi thái tây nhật bản pi việt nam nhóm năng muốn quát pi chấm nén sơ sơ mít cả pi chấm nén pallet video pi chấm nén lụa năng chấm nén sơ sơ pan cá ái chi bậc cam rước nhóm hải thả chấm nén đã trở năng tiệp xa nhóm chưa trả thả chấm nén để ai cai prai chịu được bọc nhóm con ai cai prai chịu được bọc quát bán đôi kỷ niệm cho bảy chung nổi nơi xem cùng OBC dương vật căn chọn nơi cô cả mỗi nụ cử OBC một ngày OBC mỗi chỉ vật xem chắc OBC mà đong cứ chỉ sợ bọc nhóm chia riêng ra hồn khi nhóm miền phía được cách chuối sợ bọc nhóm ao từ thuộc bàn chọc cháy nực nóng ăn chi vật cảm ruột nhóm đứng chụp bạt thả nơi xa la ao vây để dương riêng nụ cử luôn tiếp bằng luôn nực nóng chỉ vật ao vây để dương ra riêng nụ cử luôn trở miễn tỷ bằng châu bồn trung hiển nơi xem cùng OBC dương chúng tôi xem chắc rằng ở hiện thuở ở hiện chập nào chúng nơi miền hỏi chúng nơi miền hỏi chúng nuôi cả miền còn tại bậc miền dịch đại khai hàn được nông ca chập đàn tề ở vây thì cứ miền này khi nhóm tay nhập rạp tới xem chắc OBC thằng ở thả miền cầm nứt tới miền cầm nạt miền cầm nứt mình rơi vị trí thuở cả ọt cầm nát đôi tay mình đâu miền cầm nứt cho tỷ bạc trong cõi trong hậu đám bay ao xem chắc OBC thằng ông miền trong hậu được mong xem rách cô đang được bọc luôn ao bàn nhóm đông một đến bộ quát bị nát cầm nứt mình đâu chụp chạy ta mình đâu chụp chạy ta bộc cô chụp chạy ta nẹt đôi chụp chạy kế miền nát cầm nứt bạc nào ta đã biết để bố kế chúc bà nhà ta kế mơ khơi bà má không rụp hiếp bà nà miên chùm nưa miên chùm niên miên chùm nuôi miên chùm hiên miên chùm hậu nụ ai chìa càng bảo quán nâng tự thủ bán chục chạy. Nhi hai kỳ chi bếp ka kam, nằm lại snow, nâng sạc mập robot OBC. Cho nèo vinh, ta ở vầy tới chi bếp ka kam, chia nằm lại snow, nâng chia sạc mập robot achieve kam robot nèo. Sôm chạp đám bóng pinh, nâng nông cổ đá phán ká robot nèo. Prosent mà nèo cho ngài khiêm chui mơ bần tốt với nèo bóng pinh rồi. Nèo ai phía cổ đá phán ká robot nèo, mặc nhóm phụ tỏa bàn. Rứa cổ bà nèo cho ngạc chúc nhóm phụ tỏa, đám bay bì phía xa nè ai nát chuốc nhung tỏ bàn tạm giá telegram khẳng lơ rứa có khẳng khóng video này các nhóm nâng mình cho video tìm mối trăm này chụp nha nâng video tìm bí phân ai tìm bí đại dương nâng sắc xa bí tìm xa nâng cá lụ đại chỉ phân ai đo sống khăn ông phót nâng nông ạ chi vực cảm bí sống khăn ông phót cứ đưa ra tại mình thay dương miên tu sản bí say là ô bà nà cả đòi bê sạc cảm bò dương là ô bà nà cả đòi lợi tập hợp bao dương là o cầm đặt na cả đời, xe va cam bao dương là o lồng đặt na cả đời. Bao dương không là tập hiệp thua ở nhà đặt tay, ban score, ban đẳng, ban lử, ban tục chất lời dương nội tệ. À vậy vậy cứ không miền này không xa, tèo ngọc. Hai đi hỏi, tập nhóm tay này vậy thả. Nẹ rô xì, đai mình chế lụ, cứ chỉ nẹ lụ, đai mình chế rô xì. Nẹ rô xì, đai mình chế thua tiếp xa, cứ đôi chế ở cha, đai mình chế thua anh chẳng đai. Tiếp xa nâng cá lụa cứ chia sẻ mặt tập hiệp đai nẻ rô xì thằng ơ trơ tẻ miền nếu mà nàng dễ thả khi nhóm chỉ nẻ rô xì đo phủ cài bần tay khi nhóm mặt chết tiếp xa khi nhóm chỉ nẻ rô xì đo ọ trả bần tay khi nhóm mặt chết lụa khi nhóm khó mạc kể khi miền lao nẻ rô xì bộ phết này bảo miền có mặt ai rô xì dù ở ngoài đài